Sobarakayte. Bismillah emecho lora koichu salam hirsisin anta manna kamagan assoin. Salaman gaillisho na salaman hirsisin. Bismillahirrahmanirrahim ingasi farsiteen ta farte beta balach magan agarohen. Ramadan anoga satmiten ye mini kidde manchiya satmiten ye malabich basen ye balla kinenga alama gashita osu kalakantu. Bismillah kannenga hogge tawul kamagan assoin dirisoin. Ninga yemi baresau agise kotti kitne Ethiopia matise kabayo salama massiminen ka kitne bargoy salama ninga algichon takine salama folo chitenanta idila magan aso adnungas arabaka dantenta arabishin tibeta anshitenta arabi sason metra basasor na amitenta kitne tanga badunne na ami yikina chene waqti asinga kitne tanga issa fanqalti kina chene shintibeta ne ashtaga magan asin bismillah afsisin tonko tabak amsisin hama baqob sisin qoba yemallam shokka lam lokama walam shokkama shol shafamin turumba papa ensinya gisho damak isana hannin ya allah ya rabbi umurin gadini imanin bismillah sadaqin sarrafin magano dunkisin ganne minya jannati asin reto anna kan reto amanne osud reto amannu ne magano jannati as nisanga babri ullan sadaqon sarrafo dunkisin ya allah ya rabbi ko oso bismillah farsten ta metta wala chingasi tumiye awwala muram makkoy makita rechu fultoy makita barrechu yarti fultoy ya allah ya rabbi makita yariye balik ya allah ya rabbi addi makkoy shalawatenta shabalakaten apiken amme dilin hama dinin gabado age na unga inomber ango bismillah ango mi zombaru sifa embo emento bechunga ijin funno bado salama yom becha salama ballanne maganu salama kanni chabban masab nabi allah musallama ala wala አንቺ በአማርኛ ጨምሪ አንቺ በአማርኛ ጨምሪ የቀራ አላ ያምላ አው የለ በአማርኛ ሶስት ነው ማሪኛ አልችልም የላ ሶስት ነው ይሁና ሶስት የላው ያ ሐቢብቲ ባላ ያላቀኝ በአማርኛ መርቂ በቃ በሰላም ያዋለን በሰላም አሳድሪን በቃ አሜን ያ ረቢ አላ ማሪ ያሰበነ ነገር ያቀደነ ነገር አላ ጣል አርግቶ አሳልፎ አሜን በሰላም በፍቅር አጋር ያበቀ አሜን እዚህ ምትቀራ ሃይሻ ጋር አላ ካንቺ ጋር ይሆን ሚመጣ ሰራተኛም አላ ይጠብቅ ጥሩ ሰራተኛ አላ አሜን ያ ሰዎቹም ጥሩ አው ልብስ ታንቀልብሽ ፋሚሊዎቼ ፍሬንዶቼ ጋር ቡና እየጠጣን እንዲቹ መርቃት አለነ እና እናንተም ጋር እግዚአብሔር ይሁን ዛሬ እንደዛ ቡና ፋፍ እንድክ አረጋን ቡና እየጠጣን ነበር ፍሬንዶቼ ጋር ሰብስክራይብ ያረጋችሁ ሰብስክራይብ አርጉልኝ ፕሊዝ ሰብስክራይብ አርጉልኝ እግዚአብሔር ካለ አገሬ ሊገባ ነው አገሬ ገብቼ ዩቲዩብ ማሳደግ ይፈልጋለሁ ስለሆነ ሰብስክራይብ አርጉልኝ አበረታቱልኝ የአገሬ ልጆች እወዳችኋለሁ አከብራችኋለሁ በጣም እወዳችኋለሁ የአገሬ ልጆች እና ሰብስክራይብ አርጉልኝ ይሄ ቪዲዮ ያያችሁ ሁሉም ሰብስክራይብ አርጉልኝ ረመዳን ክሪሚውን ክርስቲያኖቹም ጾም ጥሩ ጾም ይሆናቸዋል እኔ ብዙ መርቃት ማላቀም ጎደኞቼ ወዳቸዋለሁ